5 binatang dengan julukan setan atau devil di dunia. Halo semuanya, selamat datang kembali di channel Hewan Populer. Inilah binatang-binatang yang memiliki sebutan devil, setan, bukan karena memiliki sifat setan, tapi karena bentuknya yang aneh dan seram. Salah satu yang menarik adalah naga kecil yang disebut Tawny Devil, hidup di gurun Australia, dan masih banyak lain. Oke, yuk kita simak sama-sama rangkuman hewan populer dalam video ini. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa ya, klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi kamu, agar selalu mendapat info terbaru dari channel Hewan Populer. 5. Tawny Devil. Binatang berduri yang aneh dan unik sepintas mirip naga. Hewan di gurun Australia ini panjangnya 20 cm dan bisa hidup sampai 20 tahun. Untuk mempertahankan diri, dia biasanya berkamuflase. Naga kecil ini umumnya hidup di gurun. Duri-duri pada tubuhnya adalah untuk melindungi diri dari binatang pemangsa lainnya. Keunikan lain dari binatang ini adalah ia memakan apapun yang jatuh ke tubuhnya. Salah satu yang disukainya adalah semut. Ia bisa makan ribuan semut dalam satu hari. 4. Hickory Horn Devil. Seperti Tawny Devil, Hickory Horn Devil pun tubuhnya berduri bahkan bertanduk. Ini untuk melindungi diri dari serangan para pemangsa. Binatang ini sebangsa ulat tanaman yang hidup di Amerika Utara. Tanduk dan duri-duri di tubuhnya terlihat menyeramkan dan berbahaya, padahal sesungguhnya tidak. Meski bertampang seram, hickory sama dengan ulat-ulat tanaman lainnya. Duri-duri merah yang berujung hitam panjangnya masih bisa berkembang hingga 15 cm. Sebelum berkembang, ulat ini akan berubah warna virus, lalu berkembang biak di dalam tanah yang telah dipersiapkan. 3. African Devil Flower Mantis. Ini adalah salah satu spesies terbesar dari bangsa belalang. Bionomically dikenal sebagai Idolomantis diabolica, belalang paling besar yang berasal dari Afrika Timur. Dari ukuran, diperkirakan memerlukan waktu 1 tahun untuk mencapai ukuran 25-30 cm. Ini juga disebut sebagai Raja Mantis. Nah, lihat dalam video ini, yang ini merupakan mantis terbesar, kelihatan indah dan cantik. Tapi ini juga sudah semakin langka. Binatang langka ini mengkonsumsi serangga-serangga seperti ngengat, lalat, kupu-kupu, kumbang. Tapi dia tidak menyukai serangga yang hidup di tanah seperti jangkrik dan lain-lain. 2. Sand Devil. Namanya Sand Devil atau Setan Pasir merupakan nama lainnya adalah Angel Shark. Ikan ini adalah jenis hiu dari keluarga Squantinidae yang ditemukan di ujung benua subtropis dan lorong sol bagian atas Atlantik Barat. Entah kenapa ikan ini mendapat nama unik Sand Devil juga Angel Shark. Yang pasti dua nama itu tidak berhubungan dengan kebiasaan dari ikan ini. Berbeda dari umumnya ikan hiu yang kita tahu, Angel Shark tidak agresif. Dia juga tidak menyerang kecuali diganggu. Gigitannya bisa menyebabkan luka parah karena giginya sangat runcing. Nama ilmiah ikan hiu setan pasir ini adalah Squantina dumeril. Ikan ini memiliki beberapa taring pada moncongnya. Makanannya adalah ikan-ikan kecil, krustase, dan binatang-binatang bercangkang dua. 1. Tasmanian Devil. Binatang ini termasuk dalam kelompok Carnivorous Marsupials yang hidup di hutan kering. Tasmanian juga masuk dalam jenis anjing. Meski bertubuh kecil, tapi binatang ini memiliki rahang kuat serta gigi-gigi runcing dan kuat sehingga membuatnya sanggup memakan tulang-tulang keras ataupun benda-benda keras. Tasmanian termasuk binatang ganas dan memiliki long-longan mengerikan. Ia kadang berburu binatang hidup, tapi yang paling disukainya adalah memakan bangkai. Artinya, dia suka makan daging dari binatang yang sudah mati yang ditemukannya. Seperti umumnya gejala anjing tak sehat, ia mengidap rabies dan penyakit lainnya. Makanya Tasmania pun memiliki gejala yang sama. Jika dia memasukkan ekornya di kedua kaki belakangnya atau ekornya berbulu tipis, maka menandakan ia mengidap penyakit. Nah, seperti itulah 5 binatang dengan julukan setan versi hewan populer.
Dan terima kasih untuk teman-teman yang telah menonton video ini. Untuk mendapatkan video hewan populer lainnya, jangan lupa untuk men-subscribe dan like Anda ya.